Nyob zoo nej cov phooj ywg na, kuv yuav los hais daim video tau txuas ntxiv daim nag hmo na, daim kuv tau tso ua ntej nag hmo na yom. Kuv yuav los rhuav nws lub qe thiab yuav los tham txog nws tus xeeb ceem, nws tus yam ntxwv thiab nws coj phem zoo li cas, nws phem npaum li cas thiab nws qias neeg npaum li cas rau teb rau chaw no na yom. Nej mloog zoo kuv yuav tham na, kuv yuav tham kom ntxaws ntxaws rau nej na, yog tias tham tsis tau tas los kuv tseem yuav tham ntau ntau daim txuas ntxiv na. Qhov kuv hais no mas vim rau qhov hais tias kuv tus poj niam no ces nws tsis paub dab tsi na yom, nws tsis tau nrog yus ua plaub ua ntug na yom. Ces zoo li nag hmo ces kuv yeej hais daim video ntawd ces kuv txawm hais tias muaj neeg saib thiab tsis muaj neeg saib los tab sis mas kuv yeej paub hais tias nws yeej tuaj pom lawm, nws yeej muab tshem qhov puav thiab. Tab sis kuv yeej hais tas tas hais tias peb ua neej nyob na yom, yog thaum uas nws lub siab lim hiam npaum ntawd na yom, nws muaj peev xwm thiab nws tuaj yeem uas, nws tuaj yeem muab yus tshem tawm no na yom, nws tuaj yeem muab yus tshem tawm no nws lub neej no na yom, ces tsis ua cas no na. Tab sis kuv yuav los qhia, kuv yuav los nthuav nws txoj niag kev phem kev qias thiab nws txoj niag kev uas nws ua neej nyob hauv ntiaj teb, nws niam qhuas qhuas tias neeg zej zog niam qhuas qhuas nws no yom. Kuv hais kuv tsis ntshai tub qaug leej twg na. Kuv los hais kuv tsis ntshai tub qaug neej qaug tsav li cas, tsis ntshai tub qaug kwv qaug kwv tij li cas ntej na. Vim rau qhov tias zoo li zaum no uas ib riag ob tog tu tas uas nws sij los nrhiav kev kub ntxhov nrhiav kev plaub ntug rau yus na yom, es cuag li yus niam ua txhaum nws dab tsi thiab cuag li yus tseem hlub nws lauj lossis nws tseem hlub yus lauj no na yom. Kuv xav hais qhia rau koj hais tias zoo li txij ntua nag hmo kuv tso daim video no na yom, ces kuv yeej hais tab sis kuv hais tsis tau tas na. Kuv qhib tsis tau tas koj lub qe, nthuav tsis tau tas koj tus xeeb ceem koj tus yam ntxwv rau tib neeg paub yom. Kuv nthuav tsis tau tas rau lawv paub vim rau qhov tias lawv tsis nrog koj nyob, lawv tsis nrog peb yus nyob ces lawv tsis paub no yom. Tej tus tej ces lawv pom koj xwb mas lawv niam qhuas qhuas hais tias koj mas nim zoo npaum no ub npaum no ni yom. Tsis ua cas. Kuv qhia rau koj hais tias yog koj zoo zoo ces koj mus yuav koj tus txiv ces koj tus txiv thaum ub na yom, koj mus yuav koj tus txiv thaum ub ces lawv yeej tsis hais tias cia li las mees tas li ntsiag to, lawv cia li hais tias tsum txhob yuav cov Hmoob no na. Vim rau qhov tias cov Hmoob no yog cov Hmoob phem, txawm hais tias zaum no coj los txog tsev tas los kav liam no na yom. Coj los txog tsev tas los kav liam, tsis yuav no na yom. Lawv tuaj yeem yuam lawv tus tub khiav pais ua zog na yom. Li ntawd na yom, ces lawv tus tub los tuaj yeem tsis yuav thiab na yom. Tab sis mas dhau tom qab no mas nws tseem qhuas qhuas rau yus thiab na yom, nws tseem hais tias nws tus ntawd mas thiaj yog tus zoo thib ib thiab nws mas thiaj zoo xwb no na yom. Ua cas mus nrog luag nyob nyob tau ob peb me hli tej tsis muaj laij dab tsi tej ces yus cia rov qab tib tug qhuav nquas cuag li yus mus zov luag khaub vaj khaub tsev xwb, txaj muag rau teb rau chaw dhau lawm. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tsis yog tais caus, kuv tsis yog lim hiam, kuv tsis yog txhob txwm rhuav koj na. Tab sis koj ua ntau dhau lawm, koj ua tej yam kuv ntsuas hais tias kuv yeej yuav muab qhib muab nthuav kom rau teb rau chaw kom lawv paub hais tias koj lub niag qe tsw lwj ntawm koj tsw npaum li cas no yom. Kuv qhia rau koj hais tias, kuv qhia rau koj paub hais tias yog ib tug tib neeg zoo li koj na yom, es koj twb hais tias koj dim plhuav es koj tawm plaws ntawm txoj kev no mus ces koj ces tsis quav ntsej, koj tsis quav ntsej dab tsi, koj tsis nrog leej twg paub txog leej twg lawm, tsuav yog koj dim plaws xwb ces koj yeej tau zoo tag nrho huv tib si lawm no yom. Tiag tiag na, qhov no mas koj yeej hais na. Koj tias koj dim plaws xwb mas koj yeej tau zoo, koj yuav tau zoo xwb. Cov neeg me me li peb cov no na yom, cov neeg me me, cov neeg qis qis taub no na yom, ces koj tsis yuav no na. Cov zoo li peb cov no ces ob los peb tog xwb ces koj ces tuaj yeem khaws loo rho loo ntaj kom xav caj dab tu nrho nrov poog no na yom. koj tias peb cov caj dab no tsis muaj ntshav no na yom. Ib qho txuas ntxiv koj hais tias zoo li kuv no me tag npaum no na yom, yog koj ntaus kuv ces koj yeej tsis ntshai no na yom, txawm koj tua kuv tuag los koj yeej tsis ntshai no na yom. Thiab tsis tas li ntawd los ib qho ob qho los koj hais tias yuav khaws loo qws xa kom kuv hlaub los ntho xwb no na yom. Tsis ua cas, koj hais ces nyob txij ntawm koj xwb. Kuv hais qhia rau kuv hais tias kuv txawm loj thiab kuv txawm me los xij peem yom, kuv xav hais tias yog tias koj paub zoo hais tias koj yog ib tug niam tsev, koj yog ib tug poj niam, koj yuav tsis rov taw tuam ntuj pom li cas tej es koj tuaj yeem yuav kuv os, es koj thaum koj yeem yuav kuv lawm es koj cia li ua tib zoo xav hais tias yus txawm nws loj thiab nws me, txawm nws siab thiab nws qis, txawm nws zoo li cas los xij peem, tus txij qaib txij dev los nws yeej yog ib tug txiv neej, yeej yog ib lub taub hau nyob rau ntawd no no yom. Ces kuv xav tias nyaj yuav tsis, nws yeej yuav tsis ua teeb meem ntau ntau thiab nws yuav tsis muaj plaub muaj ntug thiab yom. Kuv hais qhia rau koj hais tias kuv xav nthuav koj niam koj txiv lub qe tag nrho rau teb rau chaw paub na yom, tsis yog koj tais caus xwb na. Koj puas paub hais tias koj niam koj txiv no noj kuv nyiaj txiag npaum li cas no yom, rov taw tuam ntuj ua lim hiam npaum li cas rau kuv no yom? Mus txog tom tej tab laj mas muaj nyiaj thiab tsis muaj mas kuv yeej paub hais tias koj niam koj txiv nkawd yeej xav kom kuv toob kas muab kuv cov nyiaj coj mus yuav dej yuav cawv yuav npias los lias nkawd xwb na yom, coj los mus yug nkawd na. Mus txog tom tej mas nws ua txuj tias tsis hais qhia rau kuv paub li na yom. Nws tias vauv peb mus noj fawm qhov no, mus noj zaub noj mov qhov no qhov no rau qhov no, peb mus haus dej qhov no rau qhov no no yom. Koj niam koj txiv lub qe na yom, kuv nthuav rau teb rau chaw paub na. Nej mloog zoo kuv tham, kuv tham tseeb tseeb rau 100% xwb os. Kuv hais qhia rau koj hais tias koj niam koj txiv nkawd mas kuv qhov muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj mas kuv tsis pom yom, kuv tsis pom. Tab sis yog qhov tseeb tseeb tiag yog nkawd yeej toob kas hais tias kom kuv yuav rau nkawd noj nkawd haus no ces nkawd tias, o vauv koj muaj nyiaj es koj yuav rau peb noj lossis peb haus no zoo dua yom. Tsis tas yuav mus txog qhov hais tias mus hu fawm los noj, mus hu ub hu ni los haus, noj tsau haus qaug tas ces ib pliag ces ho mus hais rau tus niag cob khoom no hais tias, wb tsis tau muaj nyiaj na, kuv tsis tau muaj nyiaj, ntev me ntsis xwb tso, kuv mam tuaj them koj na no yom. Thaum ntawd yus qhov muag ple ntsuav no ne yus twb nyob ntawd thiab ne. Ces kuj txhais tau hais tias yog nws tsis xav muab nyiaj them, nws xav yuam kom yus muab nyiaj them tej ntawd xwb yog phem npaum no na. Ib qho txuas ntxiv na, thaum kuv lub neej, koj wb lub neej na, tsis tau tsheej neeg na, wb ua neej khuam ntab khuam ntuv na, hais tias tsis muaj nyiaj txiag siv lauj, mus kom lawv pab txais ib me ntsis nyiaj rau wb, los lawv mus txais nyiaj na, thaum lawv mus txais nyiaj tau na, lawv tseem muaj peev xwm mus txais lawv teb uas nyiaj uas kom wb them tej paj nraug dua lug na, kom kuv them tej paj nraug dua lug yom. Koj puas xav hais tias koj niam koj txiv tais caus npaum li cas na yom, es yug tau koj tib leeg ntxhais xwb los koj tseem rov taw tuam ntuj thiab koj tseem phem npaum li ntawd na. Kuv qhia rau koj hais tias nej thiaj tsis yog cuab Hmoob lim phem tiag tiag no na. Qhov kuv hais no mas kuv tsis tau tuav tag nrho tias, kuv tsis tau yog hais tias tuav tag nrho txhua txhua cov Hmoob lim hauv lub qab ntuj na yom, tab sis kuv hais tias nej cuab Hmoob lim ntawm koj na. Yog nej phem npaum li koj na lauj, nej phem npaum li koj na, ib tug nyob qab roob ib tug thiaj nkaum qab zeb na lauj. Kuv hais tseeb tseeb na, txog twg mas qaub ncaug qaub ntswj mas nroj zig, tham lus mas tsis muaj hauv paus ntsis, cawv mas ib hnub haus tsaus ntuj, tuag txog tog los twb tsis paub na, khaub rig hlws txog tog los twb tsis paub na. Phem tiag tiag. Nej cov koj yog kuv tseem nrog nej nyob txog tav thiab mas ntshe kis kuv thiab. Zoo li zaum no mas koj hais tias koj khiav dim plaws koj yuav tsis thab plaub rau kuv no na yom. Koj tuaj yeem ua ntawv nrauj kuv ne, koj tuaj yeem nrhiav ua ntaub ua ntawv, koj tuaj yeem hais tias nyuag no xwb ces kuv nrauj kiag xwb no yom. Thaum koj siv tas kuv cov nyiaj npaum li cas na yom, koj siv tas kuv rau xya pua lab nyiaj na yom, ces koj tseem tuaj yeem caij kuv lub tsheb khiav thiab no yom. Koj tseem mus hais rau nom rau tswv hais tias kuv niam ua tsis tau dab tsi no yom. Kuv niam nrhiav tsis tau ib qho dab tsi es koj tuaj yeem caij lub tsheb khiav thiab no yom. Ces koj tseem caij lub tsheb khiav lawm ces kuv nug koj hais tias lub tsheb dua qhov twg lawm, lub tsheb no kuv yuav los xa me nyuam kom ntaub kom ntawv xwb, txawm koj thiab kuv wb tsis nyob los tseg rau cov yau thauj cov me nyuam kom ntawv no no yom. Tab sis koj hais tias koj tsis paub koj tsis pom no yom. Hais txog ntawm cov ntawv tsheb, lub tsheb tam no thiab na, cov ntawv tsheb no na, thaum ntej kuv nug koj ob peb zaug hais tias koj puas pom cov ntawv tsheb, vim rau qhov hais tias koj los mus lawm, kuv los tsis nyob tsev thiab no na yom. Ces kuv xav kom koj muab cov ntaub ntawv tsheb ntawd cob rau lawv cov yau lossis rau txiv yawg hauv tsev kom tuav kom ruaj na yom. Es yog tias lawv mus qhov twg thiab pais tab laj pais kiab pais khw qhov twg los yog xij peem, tab sis kom lawv xa cov me nyuam kom ntawv kom ntawv kom thaum twg nom tswv kuaj tuaj kom muaj lub tsheb muaj ntaub ntawv txaus qhov txhia chaw txaus no na yom. Tab sis mas koj tuaj yeem dab ntsuav hais tias koj tsis pom, koj twb tias, o, kuv tsis pom na. Thaum ntej kuv mus ces kuv tso cov ntawv kiag rau hauv lub tsheb xwb na, kuv ntsaws rau hauv lub dab tsheb xwb ntag. Tab sis mas ntshe nej cov niag Hmoob na, nej ib tug koom ib tug ces nej txhob txwm muab liam rau kuv xwb, muab liam rau kuv ris xwb. Nej xav ntxeev plaub ntxeev tug, yuav muab rau kuv ris, nej ua txuj hais li ntawd xwb na. Tom qab twg thaum koj tsab ntawv kuv qhia rau koj hais tias, kuv tsis tau hais txog cov nom tswv quav dev ntawm koj na, cov nom tswv nyob rau lub xeev ntawm koj na, cov nom tswv nyob rau lub xeev ntawm koj nom tswv quav dev tas tas li na. Koj cov nom tswv uas ua ntaub ntawv tuaj hu kuv ua cas koj daim ntaub ntawv ua cas tuaj tsis txog kuv li na. Kuv maj mam qhib ib qho zuj zus, neeg ntiaj teb yeej yuav paub yeej yuav pom xwb na. Koj tus neeg tais caus ntawm koj na, koj nyuam qhuav koj niag ua yuav ua laus ntawv nrauj kuv, nrauj ces nrauj xwb tiag, kuv tsis txhawj tiag. Cov neeg uas siab dev siab lim hiam, dev tsoob dev yug tawm zoo li koj na, koj noj kuv cov nyiaj tas koj yeej tsis nplua nuj. Kuv qhia rau koj hais tias yog koj qhuas npaum koj ua cas koj dim plaws, koj qhuas qhuas cas koj caij lub tsheb mus koj niam hais tias koj yuav tau lub tsheb no na yom. Ua cas koj tsis pom tau lub tsheb lawm? Koj niam tias koj tsis tau nqa cov ntaub ntawv tsheb lawm. Ua cas txog thaum ntawd kuv hais kiag rau nom tswv na kuv tsis ntshai yom. Kuv hais kiag tias lub tsheb no yog kuv nyiaj yuav los na, tsis tau yog hais tias nws khwv nyiaj tawm yuav los na, zaum no nws khwv tau dab tsi, nws ua tau ib yam dab tsi. Kuv yeej hais ncaj qha na, txhua tsav txhua yam liaj teb dab tsi nws tej, kuv niam kuv txiv faib rau kuv, nws niam nws txiv na, niam tais yawm txiv na, muab tsis tau ib tug qaib cov muag luaj pob nrig li no los na. Koj niam koj txiv ua tsis tsheej nyob dab tsi na. Kuv hais qhia rau koj na, nkaum rawv tim qab zeb puag thaum uas taub hau luaj nrig los laus neej li na, tsis kam tawm los keeb zej zog na na. Kuv hais nej ntshai, nej xav tias kuv ntshai kuv tub qaug, nej cov Hmoob na koj, kuv tsis ntshai tub qaug na. Vim rau qhov koj yog ib tug neeg phem dhau toj lawm, zaum no kuv yuav muab koj lub qe nthuav, koj niam koj txiv los kuv yeej yuav nthuav qhia rau teb rau chaw kom lawv paub hais tias koj qias koj neeg phem npaum li cas no na. Kuv qhia rau nej hais tias, yog hais tias nej txawm pom nws zoo nkauj luaj twg nej xav tham luaj twg los kuv yeej tsis khib kuv yeej tsis cem nej ho. Tsuav tas fab nej muaj mov coj mus yug ces yeej meem coj mus yug, yeej meem coj mus yug na. Tab sis kuv hais nws lub qe li no rau nej paub hais tias nws yog ib tug neeg uas yog thaum ntej uas nej tseem muaj muaj nyiaj mas nws mas yog tej thaum mas plig qhov nraum roob nrog nej tham lus mas plig qhov nraum roob los tas tas yom. Tab sis thaum twg nej tsis muaj nyiaj txiag lawm no ces kuv qhia rau nej tias thaum no ces yuav phem zuj zus tuaj na. Mus zoj txog tom tej xwb ces kuv ntsia koj los yog ib niag txiv dev xwb, koj yeej tsis npaum luag tej txiv tom tej, koj los nyob tsis taus luag tej txiv tom tej, luag tej txiv tom tej los zoo tshaj os. Tom qab ntawd coj tias kuv tej hluas nraug mas zoo tshaj, koj niag txiv dev no koj ua tau dab tsi rau kuv? Koj los koj yuav kuv txog teb koj ua tau dab tsi rau kuv no yog. Kuv mam tham qhia rau nej paub, kuv mam tham qhia rau nej, kuv mam nthuav nws lub qe rau nej paub. Tsis yog kuv cov video no mus tawm rau thoob teb chaws uas tsis muaj ib tug neeg pom thiab tsis muaj ib tug neeg paub yog. Neeg ntiaj teb 100 tus tsis pom los yeej muaj 70 tus pom yog, yeej muaj 70 tus paub na. Ho lawv cov nyob ua zej ua zos ntawd ho, kuv qhia rau nej hais tias cov uas qhuas qhuas thiab koom nws ib nqa ces zaum no ces muaj kiag ib niag poj laib ces zoo xws nkaus li nws no na. Ces nkawd tseem sib yaum mus ua niam ntiav, zaum no niag pog ntawd tuag ntej no. Niag pog ntawd mas nkawd ob tug ces yog vij ncau kiag no na, kuv hais ncaj qha na, hais tsis ntshai tub qaug na, tso paus tsis ntshai tsw no na, hais phua dib puav vawg na, hais rau teb rau chaw na na. Zaum no mas yeej ib rwg ob tog tu lawm, nthuav kiag nws lub qe rau nej paub na. Vim rau qhov hais tias kuv yeej nyob kuv na yom, kuv tsis tau mus thab leej twg na yom, tab sis nws twb hais tias nws tsis tau tuaj, nws tsis thab leej twg, txij yog hais tias nws dim plaws lawm na yom, tab sis mas nws xav xav tuaj thab, hnub no kuv qhib na, kuv hais no na. Kuv xav hais tias nws txoj kev ua laib ntawd na, yog tus niam hluas ntawd, nws tus niam hluas ntawd ces yog niam hluas ua laib na, ua laib ua leej ncig ntuj ncig teb, yog xa plaub hau liab ploog mas xa pleev ntsej muag mas ua yog cuag ntov tshauv rau xwb na. Hais ncaj no na, yog tsis paub piav li. Mus tsaj las voos na, mus qoj pob tw rau Nyab Laj os. o yuav mus nrhaib ceg rau Nyab Laj, mus ua niam ntiav rau Nyab Laj. Zaum no ces tuag ceev nkoos tiag. Koj ces zoo tib yam nkaus no na, kuv qhia rau koj na. Koj ces tsis ntev tom ntej no thiab ces koj yuav nkag tib lub qhov ntawd xwb ntag. Nej kwv, nej mloog zoo qhov kuv hais no na. Qhov kuv hais no kuv hais tej yam tseeb tej yam kuv pom xwb na. Tus poj laib no na, tus poj Hmoob Nyab Laj no na, nej puas paub tias thaum ub na, nws nrog kuv nyob na, kuv yeej hais tias wb ua niam txiv, txawm wb muaj thiab pluag txom nyem los wb nyob hauv tsev sib pab nroos xwb no na yom. Kuv muaj ib tug yawm txiv no yom, tus yawm txiv no kuv hu nws ua yawm txiv Nkaj no yom, ces nws yog kuv niam tus txiv hluas no yom, lossis yog kuv niam tus niam hluas no tus txiv no yom. Ces tuaj ntawd thiab ces nkawd ces tus yawm txiv Nkaj no wb txawm pais yos hav zoov lawm, wb txawm pais laij hav zoov lawm no yom. Ces nkawd ob tug poj niam nyob tsev ces nkawd sib haub mus ua ntaub ua ntawv na. Zaum no tus niam tais Nkaj no twb tuag thiab na, kuv qhia rau nej paub os.